Mae cystadleuaeth yr Euros dal yn ei hanter. Felly gawn ni weld pa celebs fydd yn fuddigol yn ein sialensau pêl-droedaidd ni wsos yma. Byddan nhw ar y bêl, neu fyddan nhw'n messy? Mi fydd ein 10 celeb yn mynd yn erbyn ei gilydd mewn tair sialens bêl-droedaidd. A chredwch chi fi, so'r ein yn hawdd. O, na! Sialens rhif 1. Mae'n rhaid cicio'r bel tuag at y bocsys gola. Unwaith mae'r bel yn taro'r bocs, mae'r gola'n diffodd. Y cyfle yma fi wneud hyn sydd yn ennill y pwynt. Sialens rhif 2. Gyda'r dwylo, mae'n rhaid taflu 4 pêl yr un mewn i'r bwcedi. 5 pwynt am y bwced ddu a 10 am y bwced goch. Sialens rhif 3. Y ras rwystrau. Dychmygwch mai chi yw Aaron Ramsey, da chi yn rwngdiau terfynol euro 20-20, da chi angen pasio un dyn, ail ddyn cyn seithi i sgorio'r gol fuddigol, i gyd yn erbyn y cloc. Y tro yma yn mynd yn erbyn ei gilydd, y ddau fwyaf enwog i ddod mas o lunydd eriod. Mi fydd Jack yn cynrychioli Owain ar tîm glas ac yn gobeithio cipio'r pwyntiau i fi ar tîm gwyrdd mae Jen. Boes glynydd. Oes chi'n disgwyl mlaen? Ydw. Edrych mlaen i curo fe. Ie. Wastad nice cael y cyfle i dysgu wersi Jen. Iawn, yn fydd, chi'n ffrindiau gorau, so sut fath o beth dim yn erbyn eich gilydd. Alli pigo yn y lan, ffrindiau gorau? Chi wedi nabod eich gilydd ers blynydde maith. O'ch chi arfer chwarae pêl-drod yn erbyn eich gilydd ar ga chwarae glynydd? Ie. Gwyliau, pethau. Gwyliau fe, so... Ie, fi di dysgu cwbl o bethau, ti'n barod yn fe, so gobeithio bod fi ddim wedi dysgu popeth y fe, fel bod rhywbeth dal da fi i curo fe, ti'n Byddai'n dysgu rhywbeth i ti. Ie, mi fel nawr, Jen. Da chi'n gwybod beth yw'r tair sialens ddech? Os un o'n nhw, da chi ddim yn cweith yn siŵr amdano... Bach yn od, ond fi'n edrych mlaen i'r un pêl fasged, so... Wyt ti? Ie. Ti'n un am hwps? Jack i ddiwp yn nhw arfer gael fi. Waw! Pwy sy'n mynd i gamu ar y ca i ddechrau? Yr ifancau gyntaf. Go on, O, 1, 2, 3. Come on! Jack, ti'n cymryd nodiadau fyna? Un mwy! No! Hang on! Un mwy! Cymryd! 24 eiliad 8, 7, 5. Cobron i gael i... O fan hyn. 31 eiliad, 7-5-5. Dyna ni, Jed, fel na mae dechrau'n gryf, da iawn chdi. O, wel, gewn ni obeithio bydd Jack i ddiwp yn dod mas yn gryf ar y sialens nesaf de. Iawn, sialens rhif 2. Mae gennych chi bedair cynnig i daflu i mewn i'r bwced coch neu'r bwced du. 10 pwynt am y coch, 5 am y du. Pob lwc. Paid bod ofyn o'r un coch, please, Jack. Jack i ddiwp. Amdani. Jack i hwp. Twy mo lan. Jenny hwp. Reit, come on, Y ddoi o chi'n agos. O'n i'n agos. Ella hwnna, Jack. Ne, falle. Mae Jed. JD ddiwp, mae fe JD ddiwp. Felly mynd ar un fach. Eto. Dyr rhan. Na be ti'n cael am showan off? Wel, pan ti mor dda, Jed, yn y sialens yma, mae pob hawl showan off, Rose. No, Jack wedi jinxo hunan o'r dechrau'n galw hun yn Jack i ddiwp.
Dewch i ni weld shwd eith sialens 3. Jack i hwp. Ie. Dim pwyntiau am y taflu, 10 allan o 10 am banter. Shwt ti'n tilmlo am y ras rwystre? Wel, mae rhaid i fi ennill rhywbeth heddi, so dyma'r cyfle yna gwe. Jed, Ie. ti'n mynd ennill hwnnw? Gobeithio. Mae skills pel-droed chdi'n well na, rei Jack, dydi? Dwi'n just cyfle i roi fi lawr neu rhywbeth, be? Unrhyw un arall mae'n ymuno mewn i fe? Diolch yn digwydd yn aml. O banter o Mae hwn yn fuddugoliaeth i ni. Ar ôl 8 nosau o'r weld i yn ennill. Yn y studio. Jack, ti'n barod yn mynd gynta? Ie, a fi amdani. Ie. Dyna ma'n de. Poblwc. Pob lwc, Jack. 3, 2, 1, banter ti! Ni, ar llall. Driblo. Uwe! Uwe! Ti fewn! 3, 2, 1. Ffwrdd chdi. Go Jed. Ja! Dribble. 19 eiliad yn gyflym, Jack, ond ddim digon cyflym i giro 14 eiliad Jed sydd wedi bod ar dan yn y dair sialens heddi. O na goedd, 3-dim i Jed. Ti'n barod yn esgusodion Jackos. Llongyfarchiad a Jed, cadwalygad ar y ffôn a'i ar y gofni Rob Page rhoi caniad i chdi.